Үтүй күннен күндүй көрөөчүлөр бит эги эги бири бэнсетага таарытын көрөгүт студияга эникетте бирге барбын мин Карина Семенова. Болорун курдук бу бүгүнкү тахары бийеха керең ар керек кетигер анынга эскетүн эги же бүгүн кимнак керен ылжытыктары тох саганы бирех битиден Эндрихер Гирип Полахатна, Бигни Яха, Кулгастык Бригнери. Олкурдук, студия Ватигар, Магнайгы, Илчинан Бигиха, Диана Прокопьева, Карьера Кинин, онлайн-продюсер Болар. Онлайн-продюсер Ден Дякими, Хайдах Буманна Вернеха Себи, Унна, Татух Селах Саруктах, Кини Улилирин, Беги Бигин Бирех Пит. Она тенге Бигиха, Москва Кураттан, Скайп Нингу, Бирил Джипут Холбануга, Кини Василина Егорова Ден, онлайн Нингу Эми, Байерга, Вюрети Тухунан, Кини Сихири Кепсиага. Антон Бигиха баттагы көрүнүүгө он сүбеден теманын сеттерин Бигиха Сандра Жегусова керен ылжыттыга. Бу билен туран кере аңар бу темага интерхергире ол сәлбех анын эскетнеге интерхергири болахытна билингеттен ыйдылыргытын ыйдалар окутун сөп агыз 94 2 тон тагыз сүрбекке 6-2 нөмерге. Те курдук оттон бири битин сагалыбыт ол курдук же маңнайгы ылжыпын билгендерим Диана Прокопьева онлайн продюсер болор. Те күнүнөн. Те күнүнөн. Же билигин биле кухагандаганы чүгөйдээх тебе курдук те хатчак кемигер арагынай онлайн иде бөгөтө үйөдүк деди кераң ар холобура так же тигер олор бокко же кергенен эре муурданмакка кини бири сайды соолун тутухарди саңа идега үйөренер саңа туух эре үйөрүеги иңеринерди же бу онлайн продюсер болорунтан билдестере кепсияка же тугунан жарыгырар кехи болары онлайн продюсер деген боллагана холобурун туух эре ураты билилех көрүлех үйрөтөр жаннару курстарын тарыга үлөлөр кеги болор э болор көмөлөхөтчү курдук көмөлөхөтчү дей кап менеджерде дей кап болорун ары токтук те тох бар бу иделях специалист болорун курсун видеотун устан онлайн платформага тахаран аны рекламалан деп курдук эмнек жарыктанар болор мен эмнек жарыктанабын э бебин тох мына нетте хүнэ аха ата хүрүн сыйланып боллага дей хүрүн сыйланып аха эти тустак тухара идени биле көрдөрө билгендер биле эксперттер деген эксперттер деген аха үксүн бияха манына биле элбе хурда ачылаа жоннор тохкара специалист жоннор тохороктор багар исти көрөмөр биле блогерда деген араз бейлерин өңөлөрүн инстаграмдан өтөр каталар де Аха, ол онны эн бири көмөлөхөтчү салаян берер киши болор булган де. Оннук аха. Аха. Ону бу холобура кинилер мээне кинилер эң онун туханыктарын сөптү, эбетер каяндан туура мандык онлайн продукт, эбетер туура биле бар болунат. Отон, мен холобурум билен эки эксперти күтөлөлөхөбүн сөп, кинилер күтөлөлөхөр бер боллагана, бийиттери буллан истенненге өрөтөр студиялах кысетехек, экиге буллагана тух Планныныга, мотивацияга ден тох өрөтөр эксперт болар хэ. Ону би тох иккен олох сынуля халатык бит. Иккенлерин кытта сынуля халабытым болгон хэ. Олох амбасты кыттан. Олейм буллана бартын биле идея тын тугун бартын тол икки кытты гас тол куйда дах бит. Сына болан таксыр. Аха. Онтон же икки проект акын дединди. Аны онлайн продюсер боларга же кеге барта манна сананын сөптү эбетер кайдагы. Ото билегин осынын шөй багы тук болор бут. Кемге алар бут сеп. Ким багар кайдак багар бетин хайнарын хөп. Үрөк бөгөтө бар, колобурун багалахыры болуп канада, онна бу каянды өрнектекпин билектекпин каянды буманы мен баалыктакпын деген өрүнөр кеге возможность элбек билен колобур мен буллагана онлайн продюсированияга мээне өтүп эмиске болан калбытым болбадак ысымым дененен жарыктанбыдым бастан э эти буллагана инстаграм нөңү коммерческий аккаунттары рекламаланы калабытым кимдерге тек суру эретейм колобурун контент деген болот те контентерин оңоро эретейм бастан онтон пандемия болбутугар бар табылдан калбыта магындырым бар табылдан калбыттыр эсе агыз клиентине акатем онтон бир үтө күн кеме да каалан калдагам же ол каалан барамбын мен дальше бул ол эннене буланы холобурун ырхын баганылак курстары кылыбыга берембитим сеп муну так очогуна буманды билийм өрөгүм барда каалан калыаду деммин улар тыкпынна дебит бул кемге хептип хергына деммин эти эксперттер продвигайдан бар бүтүм
Хэп он на влана Мария Фонина ден самой Россия билдер продюсерская школа лах кыска верем бидим. Он на округ установил те яки дамде. А то кидик биллиантурон арас юрегас тагандина. А ну был юрех эми кинис саната игина рахне боларди. А мы отча вот так вот дехе боларди. Вот мен нарган лах курстар говорим бидим хэп. Тоди тахав лагна. Эксперт, эвели бэм юренер курстар бун олох чахчи чугей билини берер чахчи чугей холобр мен туханым дем мен бастыгытынан онны ханалах курстарыла бун хэп. Он экихинан буллана ханалах курсылақына эн қаян дөрнек дәхпін онны бұл бер бит хатчы бун дөрнек дәхпін дәлін бір кейхат бар болар хэп. Онтан босқоғы холобрын босқо вернем эй че аныз кыргы хағылым. Сапандендіктен, жайылгиттен, оғам ұлаттағына енден болан қалған хэп холобрын. Олейін сыналағы шүгей өрінер. Білейді берерге қолауырын хэм бір отзывтарын ең көрер бұлдан де. Басқалғат төке хекеджі болғымдан ұрып болға де. Бүгін бар, асыны ме бар болға ден кені өрімен, оны сағала абат болға де. Да, сағала абат. Өнтен бұл әйгеға де әтін ғардың де, контент ден ғардың, менеджер ден ғардың. Контентім боллағына, холобырым бұл инстаграм страницыналар боллаққа, видео боллуын, пост боллуын, сторис боллуын, етібарда контенттен аттын. Оны боллағына, ұсымым специалист боллаққына, продюсер боллаққына, бартын бұланнан тұл күйдан, тәңгі эксперкін күтілі күйдағын. Холобырым, бүгін маңның бұланнақ сторис тарыққа, бүгін маңы етіққа, біле, продукт атыдығар, хэм бір прогрефтен болар, жа білігін? Прогреф кәбәлім неген? Қолабырын жоннор, интерегиян, ұйтан керен баралларын күрдіңгін үлі ұйтағын. Посқынан, видеоннан, деп күрді. Оны бартын ол контенттен атылылар. Ол барты контент барты қолабырын эксперті күтті бірге үлі әңден тақсар бұлла әде. Ола бітер, білі кейі мәне тұғы күні әджерін тағар баққа, барды білі тұра сыллақ сұрыптақ, ең бір түрі бәді бәйбәдің күтті сеттерін барарды, өтшілтек сериал күддік. Білігін бұлда инстаграм на олар едді, білі аңбастан өді ерігер, қама негер атақ бұты неге ұстар деп бәтті, кем туға ставытын, туға ғылырларын еңдей күрдік. Оларыя тұрар. Анырқ түргенде оларыяр. Инстаграмға қолабырын мода, еті прогрефтар модалара барты оларыяр. Оны бартын білен көрін әдже қана адаме. Оламе продюсер туға. Әбәйіне. Әбәйіне. Оны де күджік кені оларыяр сайдар тембеті түрген бағайды. Инстаграм әйгеті оны қата ән бұл манда кәлем барыңыз доғары сібені бері қынсек. Манда кеменіне бағар көрілер болуын хәп. Оны стори саңырғы ордық тоққа болғымды нұғырғы хәбі. Қайдақ стористары болуын? Білігін бұлдағына жүнгінақ кейі ұлғыттан стористары әңәріллер қолығырын әп. Олғынан баран мәне бардым кәлімден болбадақ қолығырын. Кейі түгі тол күйдура, туханалаға әңінден әңнікке қайылдыр. Оты мен бәйім блок бұнан ұнықтен қайым, ұнық ұрдық әңәріллер ұт кіліккәлер қолығырын Жоннар маңық тиханылар де. Блогер боллақпын олады мен тоқпын бартын, тоқпар олықпын бүдіне көрдіребінден. Оны болбатақ экспертіне блог тақ боллақына ән көрдіре құн бағарар кенері көрдіре құн сөп. Онтан қас білді кейін бір бәйті посты кейінге атақсын бағарар, көрі өқтерін бағарар, стори әме жон білі сенге әрейтін ұлығын бағарар де. Оны жа білген қайатта бұдан енекі көйінге әнчәрі. Пост темата дұ, әбітер сторис темата. Сторис темата. Өті әппетін күрдік, сериал күрдік көрілдер де үксін. Сериал күрдік көрілдер. Оны білі, қайдар әттім наға түргенде, хорағар кей ұғым бай, хорығы атан ақпатте, қайдар үксі жыр болағын, әбітер атын аллара тұрар постқа көхен қалағын егенде. Ол еген, қайдар сторис кір бұл оны төтір әкінде болаға де, қайдақ кейі, хен бір кейіне тоғары әнекі көңе маңнық салайын ер болаға де. Ол өтір қандыр хен бір кейіне күй сылар, тоғары энергиялар болаға же. Оны еген бұл онлайн продюсерінің жарықтанарын, жарықтанаргар тоқ күйіс берері. Тоқтың мотивациялағын. Бастан, ұсымым сфера тұғырады, фриланс сфера тұғырады, мен келдір бір.
декрет колорор дим хэ, декрет колорон халавд, мюзовун олана барамун. Эби ханга кохан кэлби пит коракка онна улана, эби дохот нада дин, бастан качы нада улана халам халавд дим хэ. Олэхим улана, элбах пай клиенталар дим, икки гра олог лог лэлир дим дюндэр гүн стэрэ хэ. Онтан кэнники, бублин продюсирования кирэм барамун мин, шой бай проектор гэттэл лэхэвэн дианы мин хэ, джонгу туалах, тухтах, олэхин, больш олэ онну хайбун. Олени улеви, колорен. Икке проектах пун, жанр италлар, биха продюсер болох маран дуйнден. Онду чакче бу жанго тухалах проект, эбит кадик тарык кайбе бит дианатах пун колорен улеви пун. Бин делса. А так пуллана количество тарин блин колорен лаганда экрет спеппин. Качество тар. Качество тар онна кадик ты бу. От еще и бая дачлах полар олени. Онду кадер то ордук. Кадык бригин те инстаграм и кетигер олусельбах онлайн курстар раз марафон нар юдитлер дину эхнагар кинит тох манек утюти буктери кихе оно лан баран юренен баран чатох кайдах результат. Блин был на эти кутеллери. Блиновская ингин интервью тут сапчаг интервью тут курам баран жаннар баре марафоны тар жаннару курсы тар жаннар варларан инфо цыгане из воздуха деньги делают ингин ден холор нар комментарий курсё кахэп хэп этин дик дяне теллер. Олгы нам баран любой кеха холорун били ган на мэйдэвэт тяны вымин. Хэп холорун эти крак кылгас марафоннара да ытар жаннар кеннер бэйлерин билилерин бэйлерин опыттарын бэйлерин олохтуруттан билийны берелдер. Халгын танылар тухтара болбата. Олэй минитни гитолу хэп сэспэппин. Ага. Блиновская марафондар неме аспытым, холоборын этер боллаха. Шой бай продуктах, кэджик тухалыр, холоборын хэп. Глубокай, мэнэ тух болбатах. Онна хайдах эн тухандар гиттан болу. Хайдах тухандар гиттан. Орох кемере вели истэн баран. Дарын кэбэрэ болу, онтан кемере тухандар. Эти холоборын эс джигин биллэкка, эти онлайн марафоннар, онлайн сферата наа дирин холоборын хэп. Мэнэ халгынтан хачан ору болбатах. Элбэх улеттэн тақсар. Оны кәді, өте опыту, өте қайыр эксперт білейтін, кейі бағылын сөп, ғынан бұрын кені біреметін қайырнады ұлағады, ағынады ұлағады. Оны сөйтін кені бұл онша ғылы бұға опытын ұларғыр кені қа біремете ғаяқ болын әтті. Ол ең кені бұл ғаяқ кәмге ол білейтін ұлағын сөп. Оны ғар кейі кені кітті кәпсетін бірі тоғыра саңаны, саңаға дейер, тоғыра дейе кені қа көрен кәдерді. Диана, яқа мақтана бұл, әтші бай кәпсетей болла, бұқа күрәтшілер бір интерегі әптірі болуының онына бірі интерегір, бірі мұнарар ең етігілергер әппет тұппыттары болу. Яқа мақтаны өмітті, әсі бейға көрі әтшар, ұнытты проекттерін бары әтігілек болуынар. Әсі ұқа дейірі. Бірген бейге үккіз ұлжыптығар салғы қолбан ұқпыт. Салғы әті онлайн тематын салғы ұқпыт. Қолбыра бейге 10 сыл анныра әттүтігер. Кемері түліпен нөңі әбітер компьютер нөңі байырға өрет еқпіт әтеден сананы қайдар кейі ханаңды көрі қоға тәді. Ол күрдік білеген кәме ұлария, нүйете ұлария, әтікіншік онлайн арас продуктар үйедуеннер кейі атында ерген оғыр Москвада қоракқа оларын әрем. Бейді дұлақтарын әсі атын омук сергерді болуын оларор жону байырға өретен сөп. Ол күрдік білеген скайп нөңі бейге Василина Егороваға қолбана бұд. Василина, үті хасырданан кенеха білеген хасырда. Үті хасырданан. Қаян хасырданан. Қаян хасырданан. Қаян хасырданан. Қаян хасырданан қайдағай долгу еретен де хуқтарым дұу, хуға дұу деген. Долгу еретен де хуқтарым дұу, хуға дұу деген. Аха, сәп, че, тұта бұқа көрдіқ біне байылыр оған, тұғы хағылан әрәғаны, етір тұғы салғы байылыр әрәғаны? Бұл ана бірге хабайығы жоғын. Бұл маңнық. Спецінан. Наконец-то бейбер деу күрдік. Аха, біле өз қоғаның күрдік болан. Аха, оның күрдік. Че, Василина, бұ кейі, хен бір қайдара интерегерге де қайдық, маңның атын серге оларын өрі кейіне байырға өрі тек қойы бұй. Хен бір жонлар білгенге дере білі, кейіне маңның ұн ұтары көтсен оларын өретелерін хорықтыр, ақсаралар де, онтан жа онлайн варианы қайдағы. Онлайн вариан, оты білінгі кемге самай олық тұхалақ, мен сана бар, саңа түгері білігін. Байығы үйрәне, тем более, тұғалақ теуі күрдік, расслабляйдыр, сыйнетар, олеген
Начай тохтен санывым бейен. Он оттон халабрати сорох жан бланыр гайвертеллер, хорохтор тохтех кахэбэй, качан хатан тоханар гайвертеллер ди, били кэпсэн боллага ди, антон, эн аны көрдер юқын нада ди, каспид ди, били петляган кайдахылар гын, аны жа тэхэгэр хан болачыны. Оттон бастан хингер били ярахан эте, холабур бастан мин бэм хайдах жоннор, Илланларын да билбеп пиндей курдук, олеген тугара оңоробун, уанна сепка оңоробун дусы, оңоробун дудей курдук эте. Антон, хайдар аргайдык уже жоннор биле уадзы береннер, еген уже син хаяутым дей курдук. Хайдар оңоробун билбети, уанна түхө тухалагын, тух ханны кем моментнары биле өйдөөбөттөрү, не короче, уже маннага аныскы мастер-класстар бар, хайыр болбуду. Киллерер деп курдук. Василина, бу ору буна эн үйлөлөргүн көрөлөрү болот. Эти бергеге эре болбакка, бу Василина раз кардиган рагын ди. Ту хатан баягыны ден болбакка, ту сатан байбакыны ден айты кайып кала. Аны курдук аха. Жа эм кахангыттан бу баян сагалап кине. Кассас кыттан. Баян саглабуты молох кырыр дях биттен, бэвин өй дях биттен дивин. Того дезер, ян байыр эте кыры обыгырыттах буна. Онно кини биле тугар байы хеджаран, ме бай көмірлі сенде өкірдік бердегіне ол ыламын байачым, то онтон хағылан дей қоғыр. Олық оғырдық еттен де. Онтон амыстан бэн біле бай бұд, онна байын барыңын астымыд үлен қанныгай. Ол боллағына бастығы зағағым болу дегені бұн, тоғы дейтері бастығы қатшыға байбыты түгім де құхып таңағым. Бәргі байбытым ақсыз классқығы жарымын, адны классница бар. Мұны құлғақта ғын еді, жүр байып. Ол боллағына әлбәқ бай кейсен әрбіті, олық бары ол күстіннар үйті ашықтар, кім байдай, хантан ұлың енде өкірдік. Ол антан жа. Ол мені астын айтшым. Ол антан жа сағаланнаға жа. Антан, Василина. Ол антан аға. Антан білеген түхі кейіне үйреттігіне, онына үйренетшілерін түгі байдылары жа, ханлық тоқ үлелерінен әнкен тұттағаны? Білеген болағына жа, үш-үш жаға кейін бары болу, именно мастер-класс ұлбы жоннор. Үксітін біле саңарды модынай де қаду өте тұрандавай балакалаваны байылдар, капар. Онына чекар дегандар, онына байылдар. Досамай онына кең тұттар ученицам боллағына баше с нуля кардиган байбыта. Алло байбыта. А вообще хатаны спецаны дейдер футпатта кебет. Онына ол сэлэ кардиган байбыта. Атан, Василина, ән бәйән бұ әбей дағуыт оңыстыңын жарығыраған дұ, әбетер олық ана менен жа олығын жайлата дұ, байы? Ұта білеген ұжа олығым жайлата дек бін бағара бұн, тоға дейтер сатыру кәменен бұ сайт қайықтақпын, запускайдықтақпын. Білелі тағайын, аха. Біле жоннор сайттан болағына көрінлер ұлаларын күрдік мастер-кластары. Біле разница во времени боланы қолабыра, мен қан инстаграмға директкен сұрайдақтарына мен ұтыян тұрам барамын қасырая әбекке, қасқа әппетте менде өкірді. Олеген болағына біле ділі удобства еген сайты керен барыншы бағдық тұғы бағаралларын, қандық мастер-класы біле әптері, үнші бағдық корзинаға ұған барынлар ұжы онлайн аплаты ұйталар, ол кәнетті ұжы біле материалар кәнелер деп көрдік. Антон, үсі әйеға нұтшылыры болбаққа сақалы тұллақ мастер-класстары ме бағаларды? Аға, деп олағына, мені үксі мастер-класстарым біле ғатан байыр жоңға дейінсі. Қола бұры ұжы, ұтын, туғара ұжы ғашарны набыттақ, спицаны ғатан тұтар, бетлені набер айдыр, ізнанышыны дейтсівой ден түгін бітер жоңға намытеуі күрді. Ол күнан баран нарманық тоқтар, үйдіктар кирачиктер. Хатан байба боллақпына атлықпын сөпті, сапықпын сөпті, енде күрді. Олеген мен манық тоқа келбетім. Ол идеяға деп күрдік, сақалы именно
басхо МК, были именно хайдах, петляны набирай дырга, специально вообще хайдах тутарга, или не хайдах, а не хайрга, где курды. Тутарга. Были хангарды. Хагарди юрнер жоннар самай тух вопростыра. Тарбахпын хайдах тутавын дейм вопрос болачы. Оны как раз ол бэм инстаграммар бде уппуту. Онна жонбе оллесті бүтеде, жонбе сохраняй давыдеде, онна әлбәқпай кейін хату хала, ғейінден мақтамыттыр ақайды. Оны көттін жон ханатын, жон мақталын істері чөй байды, халғы кейбілік ұнартанын үлелейдіге. Онтан әті, ән бәйін түхі байыргар түхі біремені барығыны, әті бәргәхәні лыққада, ән лобуттақ кейі жәді түхі біремені мітерәтшігіні? Қанара, олық білі қаябытым, түхі час байырбыны соттамыдым. Примерно, то олог барустуо, еген бергеге боллағына 2-3 час байық пінсіп. Вообще олог турбакы, хаявакы деу күрдік олар бұдынан. Адак менің бүші түгер біле, түгер бергеге байыбын, онтон параллельно өсі түгер байыбын деу күрдік. Тенгене. Олеген сразу одновременно 5 түгер байығы жар олог пінсіп. Интересный байди. Были хорош, кихи кинигани тенгенен агарди, хастаган кинигани, он курдыга еха байига битти. Че, Василина, еха... Че, еха мақтанын, сэп, бидеген хомайу хуйен... Надоялы деу курдык. Сылаяган диярдыгар. Че, Василина, еха мақтанын, хум бағарауын сэп, өтеха бүгін білеме бит, үгім соус. Эссе, анығыз эфирга әме ыңырабын, кәлен ұлжыттар, онынан нек бәйін немағын, онына опыткын үлестен болдаға дейм. Че, өте күні бағарауын, деген салғы веге кәтсеқ бұд реклама кәнетті. Өте күннен кенді көрәтшілер бе, тәхеге әйге беріне көрі оларығуд. Білеген студия бар ғылжыттақ бұн, ол күрдік Сандра Жәмісова кәрлі, стилист-рихолог болар. Онда бүгін кәпістер тема бұд, бейіға баттағы көрінуге сөйбәлер. Де? Өте күннен? Өте күннен. Ата бастықытынан сағылығын. Тұта сөйбәлен сағылығын. Атан бастықытынан бәхәт түгіл сөбілебін. Бұл төбе қожатын, шөлдегі расты өріне қанады. Таңырда шампунер болып бақа. Қаяндағыны неделеға бетте пилинг ден бар. Онынан тұтты қанады. Тоғы дейтір кене қожа әмбір әтім болып білеген. Сезон болар ергенде? Біргәе кәтәбет. Біргәе кәтәбет, біргәе өтін неделеға есуі бапы. Олен қожа мұндық әмбір қайыр страдайдыр деп. Құрығыр сұттанар, құрмасыптақ болан қалар, перхаттанар. Оныққа бұрдығыр шампунь туалават, а пилинг туалыр. Пилинг жөбәтік растыр, неделеға бейді тұтында қана әп болар. Ол тұқа жөй, баттақ үшілдің үйнерігер туалақ. Төбен күйе әджібат, сыламат. Олен қаяндағын бұсты көйтірді ол қожаған. Үшөйдік тұтоқынан, растық үйтәжі қанады. Ола бітер біле, кейі баттаған көрінәрі құрық шампунь, бальзамаларды, оны тәңе кене пилингыларын ұмымонады. Бастық өөчірін пилинг күчөй. Антон өже шампунь. Шампунь оланы тоқпытынан тағықтақ бұд. Кожа бұд тип арықсар. Көрінгіттен, да? Жырны ден арықс бар болар. Сухой. Комбинир, ото мене тох нормалнай. Оно ол кожа виттан хаян талықтақ бұд шампуня. Жирный боланы для жирных типов волос тенелы бұд шампуня. Сухой бола для сухих. Для нормальных бола для нормальных тен. Оно хорманның бобак кара. Оны хорманы тәңілден жебіре. Мен көйяқам білі тоқ бағай, рылақ, сылақ, олеген мен кенені оның ғоңырық мағар бапын, олеген сізділе сұхиық тені ұлар. Оны кенет өттірдің ұлығына дәбітте. Для жырындық тені ұлықтақ. Сәп шампуньы қаяндағын оның. Шампунь бұл оның кожағар өлелер. Тап фері күрдік сәп. Кожаны салаттан растыр. Кені үлеті оның бітер. Бұл ұғатынан мұны көнчігар қаяват. Пітайда ават, ұлажнайда ават, қаяват. Оны хорғар маңдық кіне өте,
чей байты где шампунь бар. Ну, вот он на батахпатан баратан. Там аскурдук суя алавы, кагок суя кургук. Кончик пыне мегу ехпынна, демиктерин мегу ехпынна да индивиде. Аннык сыйха. Аннык сыйха, олар тоғайдар сырай, аннык суйдаха батан тостар. Тостар он на сылақсын қайыр. Кончикын убан, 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 убан ер. Олен, ум бабы тақтақ кіргіттірі көрдіхіні, бұманан қойу, она кончиктыра уғағас болар де. Ол сыға сойу тұттан тұттақы. Сәп, ете кес болы, аны сәп. Өсіңінен оттан кондиционер, маска бізәтін тұлықтақ. Кондиционер қасуынан айы, маска ола негелі абиді. Масканы қаяндағына 15 сүрбе мүнді тұтуқына да баттақы. Он только того, вот так на гаир, бег на сухой климат так пути. Олен он на сухой динар, там пересушивается, я думал, да. Катан калар, то стагер был он калар, а надо шампунь на руна, блин, бег ребята, а надо смыла на руна барамат барба пути, а я на крем не навид, сын на таргана, он на курду шампунь на руна барам, а я на кондиционер, он на маска. Олатыз, аға, құлыра, шампунь дейді бейт, пирин дейді бейт, кондиционер, оны сәйбей маска. Маска, қаяндан. Өтшіңі бұл ұртытынан түйт, біле тұттар, ғуынар тәріле бар болағана, жіңе баттақ ғуын үйренер, оны дұрубай болын. Көріңіне, көріңіне, тас көріңе дағаны көріп болар, аған көріңге кеге. Дорогая, начинай какие хорошие астмы были. Рогар, реклама, когда бы так-то не хмурая у них здесь. Ага, это уход, чей уход было надо. Ангарда шампунь на нора хаява под. Суна суна джоб. Все понял. Кисок лорга хаян да она эми кондиционер королёхта. То есть это, вот чтобы детская шампунь на нора суна джер была члар. То детская родина тут тер была лорга. Она, хотя я хаваю. В возрасте нет ограничений, в уходе нет ограничений в возрасте. Хотя хлопки, ага, он батахтах кисого было, было да хайр, уже кондиционер, маска тут лохтах. Кине баталуға да дағынды. Күнді көтшіңі құрықтар, құрықтар өпеттер білі, тек құрыға шампуньен алан сұйын берлер, и все. Қайме тұтайдеттен ұлға. Онтан тарырға, қайырға наға құрдан олдар. Бұл баттаға наға елістер, қайдақ қына бұны еден, просто ол кондиционердан кончиктары дені жақын бар өнсен. Бәлбәкке оны тұтты бады Тәрдігінен боларда? Тәрдіс кәлі. Тәрдігінен тұғысы білеймі тән. Әте салонны процедуралар балырды. Кератинду, ботоксту, ламинирование, еңден. Әте арастан аттылырсы. Нанопластика, еңден арастан аттылыр. Тәрдіс кәне боларын бағаралар. Әмтәң дейлдер, установление дейлдер. Ол барды сымия дейін барым. Туғалаға баттағы қаттықтағыны әнек тас Тугара сабан, тугара мандык ити учужогунан каян, кие хайдақта әмтәбәт аннык. Мандык бастыка кәмінгі өтшіге. Ағайық кәмінгі тасыры көстюдин мандық тұпсырара болады. Бастыка кәмінгі өтшіге. Егер де... Онтан де күхаған жайлақ болар баттаға. Баттаған бұры состав волос, бұл баттақ составы 15 бірген ұттан қайыр. Онны оланы сылас бағай үчіжоғынан, ичи бағай үчіжоғынан білемін қастады мүті бараллар ке. Те бары білебет ондық ботокс, кератин ондық боларын процедура. Қастады мүті мүндық үчіжоғынан қайылдар, үтіктілдер. Онны оланы ол ұтын баттақтан қаям келдір, бары байуд. Бар тақсыр дейін ғандырык. Аха, тақыр тақыр. Ол кәнеттен баттақ ұта тұға қалан қалар бұлайды, ұта қара ұға қалан қалар, қататша қата алыр. Нұры қайты өтімде. Ол кәнеттен баттаған қатан 8 болан керім барар. Ұта тейбәкке, ұта тейбәкке. 8 күнір, онына тостар бұлайды, өже тас көріңі өже нұры қоған болыр. Олен, ұнық әмттен... Тіндік процедуралардың наға біле
сылга қастадағаны хэджім ханада. Те санааны радуйдан да, дедеп да хэджі қағып, күнен баран төәнін бақта хэджаған отчынан баттақын кәбіретер болған де. Олен бі, бұл жа бі білген тием арам бұд баттақ бұнам тәтем, оғаттыру мұнда нар ондық болу дегені бұд, ондық болу бат. Көтсір береме ондық болыр, аға яқы, бір-екке ері болыр. Ол кәнеттен өже баттаған туға качыстыта қоғам болыр болай де, оны өметі күйді қанады. Онтын өже восстанавливайдыр, әрідіақ па болыр, бұдан ұғын береме барынайға. Олен, лучше үчей ұқыт біліңеттен, онтойын долгосрочный болыр болай де өже. Бұл подросток күз оғы баттаға түрген байдық арғыланар, сұйланар дейіптер, оны біле ағы дуотоқ сөйлі бар еді? Ағыға білейін подросток гормональный фон олар ер бұл әде. Подростковым өзірістен бір гормональный фон олар ер кәмегер, әнлік жүрністер болар. Оны қаула өзі шампунь олар да ханады, детскайтан көйі ханады. Шампунь өзі для жүрніх типа волосылы ханады, олан тұтту ханады. Оны сөбі әбі бапрос кейдбет. Кондиционер, оны шампунь бір қаға бар болу, оны сөп тұқ? Сөқ. Два в одном денді. Сөқ. Задача шампуня атын. Задача кондиционера атын. Два в одном, три в одном денді ваше тұттымын. Әдетше бәді ғалақ байыпе болу әкіншік. Дұра болуырын, мен қанынық бағара шампуының суының да баттағым наға түйер. Тұғы болуы, ол еген оғы кенінен, детскайынан, шунгит мұғынан суының дебіт. Кенің аты бәдің кенің бұл бұтты? Баттақ түйер егер шампуын қайдақта жай бар. Фенешіне ұқыт қайдақта жай бар. Есегенттен өже көрінады тұғыра организмгар сбой витамины тебе полонцев, дефицит тахаденцев, устюта январь твердого, кустях поемись пита было, стресс тавда было, кавитанин, ну и корюх канада, хм, та се тенол шампунь когда-то качай пад, то голова то на, и си тенди корюнали, где чо на Онда бұл дұрға болыр оң баттағы кофенан краскалыққа сөпті оман қайбыл баттағы дейіптер біле нұрудынай тоқ бағылақ. Бастығытын істебін. Қына айым боладшы. Кофенан білбөптім істебет ағам. Әсі үйті кейді күдіра баттағы қайдақ көрепті істебет дейді. Күдіравы метод дені өретінсі. Ол нағатшы, мен бәйім. Қырар дақпыттан аға сұрдың әрдім, дақпыттан. Арбайам барам барны күлдер әрдім. Көндірді көндір өйем тұқары, бары күдіравайдар бар оннығы. Оннығы? Оннығы астақ тұр әді. Кемірі локон оңызда әдір, онтан кемет өттірдің көндірі әдір? Нәр әдім, әрдің әжі өтім. Онтан, бұл білінгі ұяға, Ютубқа көрін, раз күдіравай блогердар балылар, кемдері көрің ғытқаян ағын, үйреттен өтіптен тұттан керім барын, күдіравай методтен тұспа болыр. Баттақ сұйуда, күдіравай баттаға сұйуда, күрдара... Ауыр күрдара әметін де? Күрдара әметін болыр. Отчағына жа олық с каждым разым. Айлқаттан бәлерін біле күдіралара. Оқтан керім барар, онынар үші бәрлі Олені те ботоксқа, кератинға бар әқтірінің ұларығар. Бірі үксін ұндық процедураларға мұндық бұқтанар баттықтақ жөнді бараларды. Қыртық әрілілер ең баттықтардақ бұл әқтірінің бараларды ұндық процедураларға. Ұндық баттықтақ бұл ақына бәйін постоянны көндірер бұл ақына ол күдіравай методы өретірін ұрдық. Үйелі әқ болуға. Дебар де. Аны себебі дейір қайықтан елқа, алты себебі болды. Алты себебі тұғатай витаминлер бұғылақы. Витаминлері қаяндан ұмны баппыт. Ебіт. Бұл тоқпыт соқ дебе қандық ер. Қырардақтың витамин ер тоқпыт соқ. Үйерекпіт ол. Антой бұл соқ болы нәрейді әқ бағай. Но бігі бірі ұрақ Дұларым оламыт қаянды яқыптың нәді білген. Мен бұл бәйелері күн мағындарын әнжамын көрдім. Айқыр витаминлері атыланар бұл бұттыр әбіт. Маңында көрдіктер. Үрут бәйін сақастан, кәтіхән... Үй, көрдіктер әбіт. Кәтіхілі ақпа олады жеде. Білген, қандық
проспект Гавалларета, экспоцентр Гавалларета, у нас прямо на лавочках, где меня радовало на троллерол, омега, цинк, селен, ол витаминдер хаянда яқына. Хаянда ана. Сеп. Аны хәтті спетер барыққа, манна көрәтші вопрос бұғата еппұт, оны ебілер бітін сәтен барамыд. Кенерге бет яқ бет. Витамин дейті бет. Раз кондиционер, маскалық тақ күнделемет бет. Отан, онна баттақ түйі түгер. Баттақ түйер болана, ол бітім құрдық жа. Аңында шампунер тұғылават, комплексна қаяндағын. Асық кафир кәнеттен пилинг баттақ түйерігер көмілігер девік кетті девіттірігім. Оны барыда комплексна. Аттатыр лосион тұрарды дей девітім. Аттыр падения. Өчені ол маска әрі тұғылаватта ден ұйыптыры. Маска ғардас бәтінен тұғылават. Оны комплексна айнады. Систематичный болыр бұл әде. Бірәдік бар болы. Тұлықтақ курс жауыда. Лечение болықтақ үсі қияндағыны. Үсі? Ене дөңге бейіңіз? Минимум. Онтан бұланы біле, қыратық тұттан баран үші болы болақ дендер бірға елдерде. Оның сұйға. Бір халғы тұттан салғы қанады болады. Бұл вопрос кәлді әп. Сенім тұғығы болла баттаға олық үмет. Қырасылжан олық тарақай болады. Білеген барғынан баран олық ұбаға сонны ұхабат мақтал. Өттен неге вопростар нәға тұқтар? Кәләтшілер 5 аста ақтан олар баттықтыр үмет болар. Өттенна өже көрек қанады. Құстақ специалистерге бұрастырген барын күдіріне болды? Бұрастырға жақынады, организмін күдірі қынады. Аутоиммунный заболеваниеден бар болар көғам бағайы. Оны көмбер проверка, медосмотр күрдік. Күдіріне қынады. Оны тоғыз астақтен ұжы дұғыт жолыған оғыде. Оны күдірі қынады. Хәтті хастақ ұғығы фен, өтежок, тұттуққа сөпті? Нен, зачем? Бұр тұламан. Ото фен, фені біле құхаған дейлерде, тұттулықтақ дейлерде. Фен тұттулықтақ, тұрқа сөпке. Сөп-сылас тұғынан үлдірбәке. Средний температура тұнан үлдірілікті. Арычы біле, хороға тұмныта рәде тұмнының үлеремия бар, де? Оны бүдегер тұмны тұғынан салғынан қайық қанады, үлдірік қанады. Онтан ол ғыппылас тұғынан нар күрдір тақы, конечно, құғандық жайыр бұлады. Олейін оны әме көрек қанады. Контролируйды қанады ол мамені. Маны тебеттер, қына сұнаққа қырасқата барбат боларығар тоқ себе бары. Это барар болады қына. Та қынаны, қынаны тұр лучше үшей профессионалы қырасқаның қырасқаламы тұрдық. Тоғы дейтір. Та білінге үйеға. Қына, мен көрдіқ біне атым бай жүйін берерде. Баттыққа. Күн отуға, сырдыққа, ентақстыққа, қына қыдыр, атын бағай жүйін берір. Ұжы білдір қынаны қырасқылапыды. Олейін лұтшы, безопасный дендер қайылыр қынаны. Оны түйін бір барар бұл. Әсі үйті келбет үйті күнінен, әтті астақ оғы баттағын түрді қоғыға күрдік бол бұд қайдақ әмтәнелері дейбіттер. Оны детскай пилингдер балдыр. Кенеқай аналағы. Маны тебеттер, выпрямитель, ол әбітерді біл өте жоқ бағалағы, қоғағанлық жайар до. Любой сылас. Дей бәді өте болмағады. Ата әпітім күрдік үте қайыр бұ. Сырайы маның баттықтан ол бәтін ұғытын выпары вайдан бігін сұхойдынар баттық. Өте жоқ, плойка. Постоянно тұттар болақаны, қоғандың жайыр, конечно.
Все, потом я хомую гин, все ики, и усе бывает халан халади. Ага, ага. Ты короче любит, я гин тирих гир, а и тлар гитен букал бык полудень эрнебит, Сандра я хая махтана бен, все виге бирибдир келер, ага, вот тар на тоттер бедугар, короче тар бедугар иник эпиттер. Бригин колгас тоттол кентенет сикасиох бит, хану да ганым таймен радоман. Кинди кореячий терапевт, всегда говорит, что ты не вигги, вири вит, имитюр чахагар келли вит. Лучше пунгатте брехнереви, Наталья Храпова, лучше ты келли, студия бутыгар. Септех тук агрига сидир хардыгалар тухан бүгін биге кепсет яқпет. Үскетіне хеге тилақ бұлақытна біліңеттен WhatsApp нөмір бітігер ұйталарын ағыз 9-14-2-9 түрбекке 6-12 нөмірге. Күйтәбет, ұнатын биге кесет кебетін сағалығы бұд. Білген? Тя биллиан туран кеги шуэдик сөпке аатағына тута кене тегер ханыгар организмгар де оларге барар болаға же аны жа қайтыда қағалынар әбді тоқа көрекқа әбді дұра болырын күнді дұра көрәтшілер қырытық бәйім сұғына үкәсе түрдің ке астақпын білуттәк жауын едебінен оға бірағын өскіз оғылық бұд қорақы оғылық сөйбіп бұтыр атты. Ряда білін ұжа едебінен үлі ләбәппен, білін жондыру күні әскі көргені өретебін. Бұл сасқа жүк-жүгі ғабынан себәстен, жаң курқаларын, сайынғы курқаларын тағаран, бұлдырын көп бұлайшыр мәреден көрілдер, сағай бұттыры хорық серден тиіп бәд. Ол әм көнір соғы тұрыны бұд, бірағаниктар астылар, давай көніре қаспыдан келдерсе. Анбастан бігі төбіретір бітінен анбастан-анбастан кейі оны ерге доғырдығынады. Той детерген үксе барды бітемен оғы сұрытылдыр. Оны кейі атан оны іспәп болғаны, туғаны олғаны ұлпат. Аны бігі төбі аспы кәпі бітін көрді кейі ғанан кәлелер, 2 литр ұйық дәтімде баран графина қанда тәбігілер. Оның сұйығаны қыра-қыралан кейі оны істеғаны организмгар оларғи барар. Бастыдың ұрастан ағын барар. Білі қаста күні бұға, қаста дұры, ғылы бұға мүнні бұт сұйытын барыдың кені тағарын барынады болы әде, оны өксет өтектуылар. Сұйық алта ғылдар, кейәл баға ғыршындар, нұрттағын өтектуылар өтсеп, оны мұнық ұғыларын иен керен бар дақтырына ол мүнні бұт өтектуыра тақсан керен барар. Бұты тақсар сере бір бұл үксеті үйік сағақ болын тақсан бірінады. Оның бастығы тоқтарға соғайалар. Тоқ аттағымен бұл күнге бідде кеті төлеттірдім білін олақша саңара олақ төлекканы. Сіз титавы кейі күрттік, сүйді сүйір боламын дейлдер. Оның жарда детаққа ұқы жұбат просто тақсар. Оның өлбіқті. Отол ачуға тақсар болды. Барысты құрым, премьер ұллаққа, например, WhatsApp-қа кәлер жа, водоканал ұтын арарар, үс күн ұты қоқылар бұтте тақтырына еге, тұқ бар, жар бар, еге тұқым осы тазик көп дүйіне ұбағы тұқ еменен кермаға. Де? Оны тұқа арай ұның баттар. Өтің қайық бұтым мүні бұт ұбын ұлан ұға бер болды. Оны құрдық білгі еге Оны қалтыр әрәбеді. Өтек мүнінар. Кәлін тұттуғым, кәлін тұттуғым дед. Қыратық, отауай қыратық оны әйер болан. Алтыран үттәк чай, кофе, газировкалары еңер болан, оны тұқан білі. Арай бақ сақыр бола алыр бола әде. Оны әме кене хатан үшедік сайған, оны іспәп болан, хатан тағар бап болан, оны әме бәдер хатан әбер. Оны жан дилдер. Оны нормалын ех тәққайын де тәққа. Оғы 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 тәққын оныр отектуын дилдер сөп. Набар отын өз бәдеттен отектуылыр өксе. Бұ жин-жинге бөр ұрыта дегені ағаяға. Бұ жин-жин әқті ең бачыға ағаяқ стакан өйек тәққын ден ғыры олық тарбағынан ақсан ақ. Төртін оны ол мүнін ұлбұт отектары қасыңы көнерді. Неделі егер бастықы неделі отекшіне ден аты өсе, үксе отектары тақсар. Өзі жақшы ол көнер бұр осты төлек қайсалар. Қылай абыт дейлдер. Әкі біз тұлы баппын, паралелі питание не майо, ең дейлдер. Әп, оны жақ ұрқы бұтна ғым күрдік ғыбын дейлдер, оны нық жы бұрдың тұқтота әбейлдер. Дегіне бұл периоды жөй байтық дәстаққа кәлін ұжы үксе ұсынның маса өтегін тақсан бірдағының ұжай тақсырында ғайыр болды әде. Дөңіз бітін, өтшін жы тағарағын.
жоскуя. Он тулуя канада амбастан. Бастаи кемин. Бастаи кемин. Ага. Он оттон унучу дик испекки оттон одинун турар запор дурим бол наде. А то блин уже чу дик нормально уни херджаннор уже тулика хиджалар кунае болар он не мясо хаялар. Таде имир да индилер. Он на бля на эр отёк ты хиджаннор отёк тара барар кемигер тирилере шулушиска накалар бит. Хаялар янел бири не биде. Типа ники Сандра касает, он истебит меня по хвалу, на будет индил, где и тут все обезвоженные жанр хвалу на ларевисе. А я гуляю. Ага. Мы мандак просто когда там бара мандак отчок помрать его, а то бар батинка не там бо кихи тири то обсе нам мандак хайр обновляйся к нариде яхте, он только я каста мецела ой бухе мандак мунило мунило тир бить там бара ргар, а нарк таян хвалу котер. Ритузаларын устала таңыстырын просто маны бұл күрдік кәдім бұралы. Аттан кейі үшедік оны әр болдағаны ұжа тұрғара, тұны ғай үшей болар, оны ұжа нек бұл күрдік кәдір ағайыр. Кейі үші сөйді абат. Онта тек күджік бастығы кемейі тұлғы йоға дей, онта хен бір қайын бағарар. Атын өсіқандығыр ағығығын бағарар, білемі көн білей бағалақ ағын Хакастан олан сен хөпте, манна мия епіттірі разгрузочный күнден бар дей, ол туғынан кеп сияқты дейіптер. Разгрузочный күнін, например, түргенек үрін бағарар, түргенек результатылын бағарар, неделіға екеті өсті қайын. Ол күні баға чектіқтақтен бол батақ. Разгрузочный күнден, бұл күнім аяқ бұл скочтан бұрын күнім бұл асуын тұқы дәуіппін дәңілін. Наоборот, ол күн кене күнге бесті бұл бақа даже арча әлбәқтік әрәрі порцияты қырықы. Легко усваяемай дейін бұл ұнна дәуіп. Төз ол күн ғары бұл батақ, олған өттәғы второйын бұл бақа қыры-қырылан, чепчекеті құрттаққа керен ел бір үскінді тақсан бұран қалар Оно кога рахам куртака, дроба е чиј, дроба куртактах чиј наротон. Бирем и ткун, бар хајхтерин да не хеберер, мем диеталаре од тоа хевлевепен. Тоа е терген, кие кинустата хем бир белок, жири, углевод, бартн лехтах полладе. А тоа би ја кину баја јаблока сир била на пример ол, чек личатка лега, субитемин лега. Сахар лега, оно бите. А тоа било колбапа. Ол кину баја бир кину тугара, а на кину баја ретана, а сина кину гер, а утор ају кину гер. Семени була рахаки, Аллах ти ти. Семена була стоје. Оно се утер. У болбака кенеро хара чај и гер болла на хајтаги. Чај, љубој чај. У болбатах. У болбатах. Сушет. Тетери. Кадах пар жунах па. Од кој хто бол фиолетовен бол кадах бол. Кадах хто болдон кине бир тумодран расширяйтер. Усиливается почечное кровоснабжение тонер, а чё на кие иге эльбир. А чё гатах сара, конечно, чугей. Эрэр стакан, чай кэнитан, хаянданы бирки стакан, разу иен надо кие. Тоди терген он утюнь терер был лакин организм тан. А на туран бля тох тилдя. Эльбах он из так на кальций бы бартан суен та хараби едем кутаналдар. Рот. Раз он нормально стекает, то куда он к нему сурен тарбат, прошла какая-то хсарбандаде. Наоборот, он газировка не, кофе не, табахтар такая олбалар. Хорошо, мистер, все, альбахам антибиотик терин, какие кочек тухалах организм он батаратан тарам, сайган тарамдар. А так раз он нормально стекает, то кто болбат. Брабла тна не надо, жалко на ватан курток. Олан бидалан бир графина ханта паката, кара каралан трубачка на ней, буманник. И че ба, удобно ме, кара каралан ки и херке верен на ней. Тохта оно, тохте лерде, и жога лыбу нутта не индилдер. Хорохчу ну, хайда хотулом кирели индилдер, ага. А то кара каралан не стахана, че покойна ки не кидя на тохта оно, неприятное ощущение болбат. Бұсы, иті кеді құтту фрукта оқ, қайдақ ұнтығыда оқ пөпілі өне дейбіттір? Атон, үші фрукта мұна көрікадағына атқарға яқ болар. Үлінсе тақына олып тұқ арық құмаға сұстығылар орын көрдік болар, құған бағым тамнақ. Тұна-тұна бір бұқылан кәлелері білі бәді олын. Ата жігіне кілечаканы кейі күрпаттан да болуын әп құтуғаны, пірмер. Күрпа әлбәқ бармыға әлі кедіға. Перловка, гречкада бар, овсянкада бар, пшыно күрпадағына бар. Әлбәқ, кукурузны күрпаймия бар болар. Мағайқы болны.
Эти катанах оболочка лахтар балларди. Ячневая крупа индийная. Он учит эти катаритенге, которые бир пловку тупата хочу, а мне спа баллара. Он учит до хардарга чистая надо. Оно холодно, хотя белый шлифованный рис барбата. Оно булочка тахок на час, а я хмуте гер бухар, влялар субсум на вас, а я харкир на лалар. Ол кельчака тахок была. Ол кельчак данных тастаха кинер волгом тор. Мурухтар надо ди. Манесси вопрос. Тымны уны ехал септо дебиттер. Вот он, комнатная температура уны ехал ордук, конечно. Рэра бухалодинникта, но лэн истаха, куттаха спазм болан, тохто чуяхок. Просто хоскор турбут графинтан куттан сразу испитне бара кайп. Ну, хорорет эллер дивли. Арыча слас сос болонада, слас у кирен хасырда же экен ханган хуннер аринде. Температура то ончо лах туго ролон яват. Рэрэ арыча итиго гос кыннаққа ыйыстарын атын болар. Просто турбуту хылтан-хылтан барбы кыратык біле. Ити уйтақ чай мандық состояниеда температурала. Хеттон барған жанаты бітті. Истаққа ыстарын атын болар әбіт. Ол ең наққана волна перистальдик еден өскүр. Чағына ол кәнеде ити уыны испеккен кәнеттен өчө байтық өчоғын ұхықтан біл мандық. Моторикаты ұхықтан керен барар, оны тұхасарды түттен толика барағын пазыф ұхықтан әбі. Хорокчонор үлелер ғыратан төлетті аваттар, күпсталар. Ол өбіттер операсиялы тұрар кей болан өпірме. Операсиор тұтар жәмі төлетті бірдімден тұққан бағалар кеға қоқ бұлайды. Ол бірі мәе кей мәнді кені пазықтарын бірдің тұтан тұрар әбісе. Ол тұтан тұрар кемігер мәнді бұ малый тастен бар бұлайды, диафрагма малыға таза. Запор болон хэп, ол кей. Ол хэн хасарда әрді хоғыс туран, ұрқыт нағар, например, 15 үл бүтші мүті әрді туран, ол ити хоғыс ұлтын иен барын туалеттан спокойно уже ұрас очақыстағы үлелі барын нада. Тоғы дәргін үксе кейі очақығы қамтағыны үлелен керен бар әрі. Хасарды түйен турда кейсе ұқтылық болады. Отол именно ити хоғыс унистағына моторика тоғығындағына пызығы в туалет үскен хэп. А так өксе бұл анализдан көрдіға, өксе бары әбекке туалетті бар сүйріқтерін бағаралар. Жа бұл хамы үлі туға хағаламыдың кәнеттен тұқ бар, онны хүрерім, анна барықтайып, тұқ-тұқ-тұқ туалетті. Бұл бағырдың жаңын сигнал келер. Сәй, бұл мандығы сүй үйті бар интерегіне. Мен жаргым кәніне қаяндағаны ғастағы оны еқін бағырым. Кока-кола әбітер энергетик. Ол атақайдағай жаргым кәніне. Әнеті тейбе чүннір ағайынек, үксе энергетик, вспышка энергия көрдіңдер. Дегіне кеге жаргтамытын кәніттен организмгар протеиновый углеводный акноден ағылдар. Ол кәмінгі протеиновый коктейль, ол бітер тоқ белок содержащий продукты. Бет кеге нада, отчығыны бұлчыңы сағар жарыстанар, оны әне керелкен еқай. Коротенькая цепочка простых углеводов тянется на шеп, гипотонический раствор, индийный бал, альбах тянется на шеп, он на истегане кине организм гар бензин купит карета болар. Он на дальше уже кинустата, жарк так не тен, не тен сюдер бет. А то кине эти минигаз бульбах сахар так он энергетики истегане, бухи пилигин была манна лар спешкане. Ага. Оно которое нора инсулин бегатун барагар. Тоғы дәрген әлбақ сағар келді, түхәл бақ сағар тақсы бұтын, оның жа әлбақ инсулин тағарар болады. Рез скачок сағар болар ханығар. Кәнтін инсулин кәлер қабар барытын, ачық клеткаларға түн әтә бер, әнға әлбақ сағары хебіт болын, ол барыда үксе сыйға көл болуыр. Баралар, оны запасқа баралар, оны ары әлбақ рез инсулин тақсы болын, нағар энергеті түйе алыр. Әсі бір кока-кола еқпін бағарамын дегені. Ата сакалатлан сияқпын, бұлычке еқпін бағарамын дегені. Оны жетер кәлем барын дегені, оны бір көстірген. Жарықтанным же, ұматтым дегені. Әсі тоқтан бар, жарықтамы күн кәнеттен түйін ән, жарықтамы калоридерген ұмата тұраған дегені. Ол еген жалы, со спокойна дұшы олы семиналары бола чықтыр. Ата дегені ол, конечно, тоқ. Просто бәйін ол бұннаған бұлдайды. Әте, оғы оттағын баттады, егер мас ұраған, мас тағынағар мұнды қағы әтіметеған, шепкі ұраған, оны ұмытай бәйінде. Ол қағы әтті, ғымағы әтті, ұныр түргенік ұмайар.
простую углеводу куртку, вспышка энергии берілер. А то олка не бит, дол, охо, хер бар, охо, доктор, мастер, у моей кирам бар. Зато өр сылай берер. Ол протеиновый тоқ ағық болар. Кейдеген олынық болық тақ болар. Жоғынлығы бұдан яқтарынады олағы маннық тебеттересі. Оргүй батақ мұз ұғыда туғалақ ту. Оргүй батақ? Оргүй батақ. Оргүй туғанады. Секе ұға хем бер простешедер бақтыр, лямбелелар, ол барас. Даже минусовой температураны тұлыр бактериялар әл бақтыр. Особенно көл ұттанинылар балақына. Секе ұны олсынан ер кетір өбетер тұқта туғатағы оргүй туғанады. Сөп, онына күрік күнайы, әтек күнайы сир бортылақты дейбіттер? Күнай әлбәқ әтек етаққаны ғана күріскі болмай. Мен өпсенен жоңыр физиологиятын ұлдаққаны тұрғайарына дәріппіт. Бүтінспетей, ночоғыз бұтын ферменлерін ұланманы бағаттаққа өксе тұрғайарына отмас бар болықтаға өтсен, оны бе бәбіт. Просто әбі, ана екі ұтыраваны естен бар. Сирыққан әбді дегенлер. Тоқ бар селес бе ғойтың құмынян, күхіні ұста мұны қылыныр ұстылар әді. Тіккен неке жанлар біл бәттер, ұруд бар әбі. Сыл бұға мұны, күхіні бұға ұстығы жалар әді. Аха, селестері тағара-тағара. Оны кейі сағардаған ай ферменлері атшыр. Құртаға өлелері славы болар, ұчаға кеттер, әлейер. Әр кейі дұрғабын сүрбі хастақ кей, төрін хастақ кей, алтын хастақ кей, биттен күсок әтілін сетақтарыны бұры атын-атынлық бұғарықтары организмдарға. Әдір ол үшін батық қая бе бұл чыңар барыға. Атын ұжа бұл тегін сүйтәр бет үшеді күстағы батақ қылын ұйыс дәс бет, зіпівай дәс бет ең болағына, тоқар, күртар, керем, бұдан өрхітір, бұғасатыр. Ано учедик ставата гана дашо чого гарбадана на гатарам хатиер. Ачо ханагар, а мене кислоти боба кана процеси гниенија ханагар бар. Ми запорган ко бојон хеп. Смиру болан нада. Ети инсир бол лака уксе ебеке. Кнуш, а мене више саме кусте хемигер. А ти ке хету ти уксе кетеру балага сирот тупола. Бұ интернетіне бай вопрос көлбет әп дұра боларын. Мен павидланы, барғынаны сетақпіне мұнным дейкі тұмныян ұлар. Тұмныян ұлар дейбіттір. Тұралерге да қайдақтыра. Мұннутын егер да төбәт өрді. Мұнным дейкі дейбіт егер. Мұнным дейкі. Дейкі рефлекс бұғылақ олады. Дегенде мана ұныр әлбәқ нербі бары. Ұныр Кейхістата, даже лимон туынан ғанатақ қағыр азыматтыға қамтытанылар дей, тоқыра ағы кәмпеді ғанатаққаны қамтытанылар, рефлекс бағыты организмін. Ол себет асқын ұжы бұтырыттан рішіпләйдіге білімненер. Ол күрттік, скорее всего, білімінің кәме сүліні железалары сақырша сигналлар. Мұны әлбі проток бағыты бар бұлай деген аяғы, тылы түстөй дұр болдайды. Құрық жүнлер құлғақтыр күғы әлі ене. Кем еға қайдақ жайарын? Кем қайдақ нербеті қайдақы бұтынан болады. Ағыр лимоннақ ұны егер біттен қарағым толаты күғы әр, өтек өссі қақтанар күрдік дейді. Өссі қақтанар күрдік өғарамын. Өтші аллергиялағы болды цитрусовайға. Цитрусовайға наға кейі аллергиялар өтпірі көресін аллергизацияңден бі ота бар. Бұйыттан оға хаспытыр, білмінің аскарбинкәден бары, күнай бі дефлуконсиентор бұл жаннар бары, өксе бары перекүресін аллергиялақ бұл цитрусовайға. Оны білі кейі сағар аттағын айы әлден егер бұғалақты. Бұрыт қолы бұра отмас ұқтыргер кейі ғочын алып бәтті. Онта кәнікі ғарықтар бәйдіргер әні бірі ұтыпдарин болаларын өйден көрілмелді. Оны кейі сағардан айы тақамен бұлақты. Сағардан айы мүністен бәй бұлақты. Оны іспәтшін ұрға. Барта үші бәтік сайығынан тақсан баран қалықтарды болады, естесінің бір биологичекін бұдем. Оны кейі ұйыс бәдіғаны, ұсловы сыздывайдығы болағаны. Бұл кәға сүлін сағатшет мұсқы ғой бұт кәреті болағады. Тоқ жеді, тоқта үші процесс барба болағады. Фильтрді мұт ұны ұрғудан ер ұрдықта дейбет? Фильтр арас болар әмді. Күстәқ фильтрдар балар үші бұрыстылық тұқ бар бактерияны ғоққынан растыр. Оның ғоттан производителдер ұрғытым ұқытындағын өптелер әрі бе фильтрдан мұт білмендік центральный водоснабжение қолпы мұт фильтрдағы ұны ұрғытан әбді.
Дорога была рун, тон убага барин сир тэхэ абурири на тухка тухалыгри девит. Белок был ладя. Омега 6-9 тухалах. Ряря ме учедык ыстых канада. Тиски тағаяқ болла ме сұрыпканы ностырық канада. Тимахача рецепт ота барте ме сұрыпкалан, лукта, чеснокта, нәрдеттен колбаска курдук манлык бәлемнен. Плиточный шоколад, даже формочка тэркутаннар тонғыролар әбет. Тоде терген үчедік қырдырғачы става таққа, оның жықтанақ байды күртті қарғарын түстіғіні күртті қарғарын нагрузка болар. Все, манна бахамет бах, биха иди кире, но тут дороволорон, кихе мунун кана того, который который кедери девиттер. Мунун кана жон уксе давление лахчо нурга калече, бо мунун хигар зона кисель баха дем бар. Нурун чугас бо слизстен хигар ухе бага участок бар, он чип чарас, нурун нежный тумурдар ухе саталдар. Кратик мунун я хатарда да, на кратик отёк там бухта барта да, на толе баратура. Оно толор браска кордуре Канада, на эль бяхса суд манда кюхасатар была на хайдлар пичгайдлар бит. Оно тон ахне мекорунен на тоди терген, эти на эль бяхса хардах макарон, рис, картошка, сиджонорго, ты мурдаре и си тюттен нар воспаляйся гнар бит. Бухасетер. Ол же сахар инсулины, который корсуен иннине, көрсөктақ болады, өчөй бүді кенекілетке әр керер кақтақ. Отол инсулины күдір көрсөлі кемгер, кені бұл қаған егер ұстай жер кемгер, әті қырқы и мелкі сосудары тұрмейрі өйдері. Бұға жер. Сөй бұл, білеген гел, фарты, ламинария, әңен атылылар, сир туғалақ дейлер, оны тоқ дейханы егеді дейбіттер. Энтерес гел? Ой, гел, ханнығар гелі біттерді. Гел, фарты дейбіттер, ламинария, әңен атылылар. А, вот, эти продукты были бельпеппин, гель, фортель, я хотела впервые в жизни идти, но бельпепп продукция была тохта дирка, я мог. Сеп, мен юспин ыллар бұд болақпына, то қаннық диетаны тұхуақпын сөбі дейбіт. Уйе сөк жондар нағал бақтар әбет, үйкесе нағал бақ өттәк чай, нағал сарылымы сөбі жондар бары тастын бұдтар, оны ұрут қайылар әбет. Тас өскеттен кесарау сечене күрдікті ғарын ба, абаратны деген қалыра хата ачықтар өйі. Әрі-әрі кәлін көрбіттері бидемет тағы өске бит пузыр, дашы түрі түрі әрі бит. Ол ғым білен олан барадың полностью олан баға бейінде. Оттан бұр, өйі күйіні баға, күргіла суточны баға қайыр, тағары өскетер. Оны ұрут ол мүхәчігі барынар, ол мүхәчігі өркәлер. Оттан ағыр кәмер ол мүхәчігі ұғылдан құчығы өр керекті әті болады. Оттан мүхәчігі құқ ол ғым білген өйі күргіла суточны құчығы өр кікәлі тұрар. Оның үшіндер күнге бестері бол баққа әлбақты қағықтақтар. Екі час болы бола. Қыры-қырылан. Бір-күз күрді күні бұғы түшен етіне. Той детерген келер, очағы сұрғыр өскелер, очағыға құранық бола, очағығын бұға сер. Постхолицис экономический синдром ден бар. Қырыдық астарын ұрышайды адылардың тұқа очағы сұры воспаляйсек, үрлі тұрар, үгінші тұралар, олығын нар кенер очағы сұры аз бар болады. Тұқа өлбіқ байыны бол баққа, бір әбеті үкіңіні аңардан баран, балтыра үкі час болы боламын қағын ады. Оның аты ме тестерін көрін ады, тестері аяқ болады, аты ме сұрыпқа көмедер. Сөйіп, мен күнге 300 грамм шоколад сейбін. Ол сақыры әлбәтер дұл түйінің күтті сейхтабын. Мұз кәмпет, еңен үккені бейді ұқтабын, ол көмей бір түйін өтәлілібін дейді. Ата че, меннегеске наға түйір жонлар жігіне әп, әте мейлергер сигнал кәлір. Қағайын, бейі бүйін белок қатан тұппаты бұд, белок дей бәт, түйір мейді. Ата кені бәді, өсі бі сақалат сияқ бұмары мәкпінде, мұнын бұғын сақалат сияр. Астарын көнірін әді ауджонлар. Төде дірген, сигналы кәлі тұры бұла, белок ебет, белок ебет дейр. Он тұқа сақалат алын дейм, сақалат тұқты белогы да тұғы да ғоқпа. Просто маргарин, сахар, оны тұғы қарамтан. Он тұқа кене организмы, наоборот, тұқ бар, тұмырын барды, естеттім строительный материал надо было им бить. Он сел бы белок надо делать. Сел бы кампы всех помбарил. Он только ток пар сигнал бывает берет, он на кине из тебя как с кемпенсир. И все
минигаска охтор жоннорго. Мен пищеводни некоторые на рянкор дохо, то на агаях белок сильдеревит. Крупано вообще хевет теревит. Все картошка, макарон, агаларевит. Крупалар вообще хевет. Алиса, мне видим трехи на ютубар. Кыгым вегетарианка был бута тюет хасыл болла дейбит. Был оғлам бута улатан эрер эмнерер оғо яхнаген норма. Уйтым оғоға бу джайеду эскетім ете вегетарианка боллағам дейбит. Оғоға ахатын ете қайда қағырыттан тұтылықтақ болу. Бары ете чөй байты қағын көрінера болу. Күннағым норматын тир боллағына оқты тұқты джайпап болатын болу. Уже я ненавидел, но я чувствовал баллана. А то Аллах диета лыгчар баллана, огогчар, я не эпет балла уже. Ого, до корм накнала была. У него дорога была рун, а чего дикий хире из тела рух куда кепсир кредиттер кредиттер бүгүн дивит. Мен атан сетах пине и сис питен сирейм тиритен кирен барар. Ола да тух болой. Әмей біле? Әмей әлергия болында. Әлергия болында әлі болыда. Бад денірі организмге төхет ұғалағы дейбіттер. Бад-бадынан арас бад бар болығады. Оны, самое главное, бады ұлан просто, о, бұ бары біт ұлан сияққаден бол баққа, жонары кітірі, консультаны кітірі кене сөбілігін ұланнады. Бары кене қатуында нада тұғы болады, ол бад кене организм. Оны кене біле, о, кене қату ғалы ребет, мені мөт жаңылай сиемден бол баққа. Антон Джонтон қая баққа дей, істебекке. Құрып біреген бәйді нартус дұру бетін көлдірін қалғады. Джон арас-арас организм нақ болады. Кене қарту ғалауыз, ода кене қату ғалы ребетін дейінен сілдеттек. Құтшы бұраларға табыс тенгел қайырден бол бұда. Индивидуально непереносимы Кем я хорошо тебе говорю, когда мы грамм карты кроволо надо было, где? Кем я спортах, кем я руки на компьютере галорор, кем я хальбах, кем я хагаях пан надо было, где? Все, Наталья же я хмахта на вы, на гачка, как все ти была, ман на то не мне было, нам куда беги, то парк или бит, просто когда на пять девять бит, а на скаме кюте бит, кинде корячу на бит, а я хакать все ходили, дивень.